Molweni, nguSive lona. Namhlanje sisadibanisa. Masiqaleni ngokudibanisa u-11 no-4. Into esinoyenza kukudibanisa la manani okugqibela, u-1 no-4. Bazasinika u-5. Ngoku u-1 akho nto esinomdibanisa nayo, loo nto ithetha uba sizamhlisa njengoba enjalo. Sizawubeka u-1 ecaleni 5, impendulo yethu ibe ngu-15. Loo nto ithetha uba xa udibanise u-11 no-4 ufumana u-15. Masizobe iibhola eziyi-11 neziyi-4. Xa sibala ezi bhola zethu siyabona uba iibhola zethu ziyi-15. Masizobeni umgcamanani. Kumgcamanani sizoqala ku-0 sinyuke sihambe siyophela ku-18. Eento sizibeka ekugqibeleni komgcamanani wethu ngezobonisa uba sithandile singaqhubekeka unomphelo. Ngoku kuba sidibanisa siyayazi uba amanani ethu ayanyuka. Sizoqala ku-11, sizoya ngasekunene, sizohamba kayi-4 side siyophela ku-15. Masenzeni eminye imizekelo. Masithi sino-28, kuye sizodibanisa u-7. Sino-8 udibanise u-7, masizobe umgcamanani. Qha ngoku ndizoqala ku-5 ndiyophela ku-18. Sizoqala ku-8, xa siqale ku-8 sizotsiba kayi-7 siyophela ku-15. U-8 udibanise u-7 ngu-15. Ngoku siyayazi uba sizobeka u-5 wethu ezantsi, u-1 wethu sizamnyuka siyombeka phaa phezulu. Ngoku kufuneke sidibanise u-2 nalo 1, sizofumana u-3. U-3 sizambeka ecaleni ko-5 wethu, impendulo yethu iphela ingu-35. Imani, niyayibona le nto ndiyibonayo? Sino-8 sidibanise u-7 usinika u-15. Xa sino-18 sidibanise u-7 sifumana u-25. Xa sino-28 sidibanise u-7 sifumana u-35. U-38 yena udibanise u-7 uzasinika u-45. I-maths ineento ezininzi ezinjena ezingaqondakaliyo. Okanye uba siyafuna singaqala ku-28 sihambe kayi-7 siyophela ku-35. Masenzeni omnye umzekelo. Masithi sino-99, kuye siza kudibanisa u-9. U-9 udibanise u-9 siyamazi uba ngu-18. U-1 kuzawufuneke simnyuse, u-8 yena sizambeka phaa ezantsi. U-1 udibanise u-9 ngu-10, loo nto ithetha uba impendulo yethu ngu-10 no-8. Xa siyithetha iyonke izawuba ngu-108. Masenzeni omnye umzekelo. Masithi sino-56, kuye sizawudibanisa u-7. U-6 udibanise u-7 ulingana no-13. U-1 kuzofuneke simnyuse siyombeka phaa ecaleni ko-5, u-3 yena uyahla uza phezantsi. U-1 umdibanise no-5 usinika u-6. U-6 wethu sizambeka phaa ecaleni ko-3. Xa sigqibile impendulo yethu iphelele izawuba ngu-63. Sesigqibile ke ngoku. Ndiyathemba ikhona into eniyifundileyo. Enkosini.